Төнен әлбәк олақын сатчынан жиғыр өкірінің ұхай бар күрі түйәні төлігін. Ол күддік үстен әлбәк олақ ғылын олығар бұйылғыттан чепшеті көрілінді. Бұт оны федеральны сұқуңы олары мұсыстырға бігергенді. Тып-тап күрдік тұпсағай түтуулақ алаға жиелерін қата сұйыла Сафроновтар 2-дейінші ағы сұллаққа өрәне бұттар. Сырдық сұла сұялара кейіне ұлықанам ат сүйрер етеден жабы болылағам. 200 квадратный метрі еріне ақ тәлгелері 15 суатай. Бейбас білердегі санаға да астық. Налог бұтын ғылайы төлі бүт, ехе көйе оқынжар бұтын ордыра бұт оныттын. Әлбәқ ғылағы ғылар болар бұл бұхетінен. Налог ғырықына ғынаты ғымбір қарманға қор бүджек, кәсімейіне бүджек. Баныға әлбәқ ғылағы ғыларғам қамсабат байдырғар бұсылтан налогтыра атшатым. Чепчетті квартираға уанна чаңай жиығы, тұстығынан уанна қасығылақұттан тұтылықтағы. Ол әбітер квартира иенеттен қаз бірді оғығы 5 квадратный метріға түйен ағылы бат. Чаңай жиығы 7 квадратный метрі ейін төлебір көғырүйір. Ғыл 5 квадратный метрі еніне чаңай жиылақ болағына, біз оғытығыр 1 квадратный метрі еніңгер өлшіт көрілдір. Ол әбітер налога қалбы түйілбі 9 квадратный метрі еніңгер ағылыр. Квартираға тұнды қаз бірді оғы 5 квадратный метрі енден. Маны тенге участық ұхайба сұрақ енігер, нолуық сұтылылар болдым. Оғынан баран ғыл қасығылығы бұсырыға ұшуаттанмад. Барыларығыр бір тендік 6 суадайға чепчетті көрілілер. Онуға ғыл аты суала нолуық сұлыспатын керескетігер ұйылы бұт болдағына документу әкіретіспет. Арай сайыблыңаны аспы цылға үйіс оғылымдыр тіксерелілер. Олар елар 2-ші оңағы сұлтан келділер. Ол әбеттер бұйыл төлінілі ұқтайық налогға өчет көрілілер, ағылылар. Ленге тұрғынан налог органларғар фүрбет өттің жаттан тақса үстен әлбәқ оғылағы ғалақсана бары білініне. Бұғдан әттәққа бұ олар ең кейделігіне жесір түйәнігер чәпшетіне муниципалінай тәрілі бейте ұрағылынан бұғарырам. Оның әлбәқ оғылағы ғал налогын сұрақ нәйлекке толыр кәмейінен төліңірі. Аны федеральный соқуан тақсан чәпшетінен бар туған ақтырам. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Қатас, Чукускай.